Hello everyone, I hope that you are doing well. So welcome to another lesson with George, George. Okay, to learn French, and today we are going to learn a French song, another French song. Let me put mon pull au vert, je mets mon pull au vert, because it's a little bit cold, and the name of the song is called Compère Guillery. Compère Guillery. So first of all, what we want to do is I want to explain to you a little bit. As always, this is a song for children, une chanson enfantine, chanson pour les enfants, and the songs talk about Compère Guillery. Compère Guillery, okay, Compère Guillery. What is this? I don't know. It's like this. Okay, Compère Guillery. It's the idea of the religious war. So there was the religious war in France between Catholic and Protestant, and in the end the Protestant had to run away and they escaped. So they went to Germany, and they went to les Pays-Bas, Amsterdam, Netherlands, and after the religious war, Compère Guillery, so he was in fact a thief. He was on the roads. There were many, this religious war brought many issues, and then he was on the roads, and apparently this man, Compère Guillery, he went on to go on with the war, but for himself, as a thief, for himself. So he had a team of thieves, and they would attack castles and attack village and steal the things, and yeah, and that's what it was, like kind of in the Middle Age, Okay. So that's and the song is about this guy, Compère Guillery, Compère Guillery. So it's a very, very old song. It's a very, very old song. So Guillery is famous for this. Guillery participated to destroyed some village, castle in Bretagne, Vendée, Poitou. Okay, so they attack. No. Okay, let's now. So he was probably, I think Guillery was a Protestant that remained in France and continued the war, continued the fight. Yeah. Okay, so let's see together the song now, the most important. And remember, you have to try and learn the song and also try and sing it with me. Let me put it here. Tac. And it's a fun song. Hein? It's a fun song. I'm going to explain all of it to you. Il était un petit homme. There was a small man. There was un petit homme, small man, qui s'appelait Guillery Carabi. Who was called? Who s'appelait Guillery Carabi. Il s'en fut à la chasse. He went hunting, la chasse. À la chasse aux perdrix. Carabi. And there's the refrain. Titi Carabi, Toto Carabo, Compère Guillery. Compère, it means friend, or... Yeah, compère is a compagnon is a mate, my mate. Compère Guillery, te l'airas-tu, mourir. This is old French, and if we want to say it in modern French, we'll say, would you let yourself die? Te laisseras-tu tuer ou mourir? Would you let yourself be killed? Okay, but don't worry about this, hein? This is just... Il était un petit homme. There was a small man who was called Guillery, qui s'appelait Guillery Carabi. Il s'en fut à la chasse. He went hunting. À la chasse aux perdrix. Hunting, perdrix. Perdrix is a bird. Okay. Il s'en fut à la chasse aux perdrix. So he went hunting the birds, perdrix. Carabi. Il monta sur un arbre pour voir ses chiens courir. Carabi. So he climbed on the tree. Il monta sur un arbre pour voir ses chiens courir. But this is old French, so c'est courir. So to see his dogs run. And then there is a refrain. Titi Carabi, Toto Carabo, Compère Guillery. Te l'airas-tu, mourir. Okay. Le 3. Le 4. The 4. La branche vint à rompre. This means the branch of the tree break. Rompre, break. Et Guillery tombit, Carabi
So, he fell down. Tombé. Il se cassa la jambe. He broke his leg. Et le bras se démit, Karabi. And his arm was also clac. Démettre le bras, it means the arm come out of the socket. Ok. Il se cassa la jambe et le bras se démit, Karabi. Les dames de l'hôpital, the women from the hospital, sont arrivées au bruit, arrived with the noise, Karabi. Les dames de l'hôpital sont arrivées au bruit, Karabi. L'une apporte un emplâtre, so one come with the plaster. L'autre de la charpie, Karabi. Charpie, I think, it's kind of the wood. L'une apporte un emplâtre, l'autre de la charpie, Karabi. On lui banda la jambe et le bras lui remit. So they put the bandage on his, banda la jambe, on his leg, et le bras lui remit, and the arm, they put it back, remettre le bras, clac, le bras lui remit. On lui banda la jambe et le bras lui remit, Karabi. Pour remercier ces dames, Guiri les embrassit. So to thank these women, Guiri kiss them, embrasser. Okay, kiss them. Pour remercier ces dames, Guiri les embrassit, Karabi. Elles prouvent que par les femmes, l'homme est toujours guéri, Karabi. So they prove that with, thanks to the woman, par les femmes, thanks to the woman, l'homme est toujours guéri. Man can always cure. You know. Karabi. So that's the song. Okay, let's now repeat together. Now that I explained to you the words, let's repeat together. Okay, three times each one. Okay. Il était un petit homme qui s'appelait Guiri Karabi. Il s'en fut à la chasse au perdrix Karabi. Titi Karabi, Toto Carabo, compère Guillery. Te les ras-tu, mouris. Il était un petit homme qui s'appelait Guiri Karabi. Il s'en fut à la chasse au perdrix Karabi. Titi Karabi, Toto Carabo, compère Guillery. Te les ras-tu, mouris. Il était un petit homme qui s'appelait Guiri Karabi. Il s'en fut à la chasse, à la chasse au perdrix Karabi. Titi Karabi, Toto Carabo, compère Guillery. Te les ras-tu, mouris. It's a bit difficult. Go on. Il s'en fut à la chasse, à la chasse au perdrix Karabi. Il monta sur un arbre pour voir ses chiens courir, Karabi. Titi Karabi, Toto Carabo, compère Guillery. Te les ras-tu, mouris. Il s'en fut à la chasse au perdrix Karabi. Il monta sur un arbre pour voir ses chiens courir, Karabi. Titi Karabi, Toto Carabo, compère Guillery. Te les ras-tu, mouris. Let's go on with the third one. Il monta sur un arbre pour voir ses chiens courir, Karabi. La branche vint à rompre et Guillery tombi. Karabi. La branche vint à rompre et Guillery tombi, Karabi. Il se cassa la jambe. Clac. Ah, ma jambe. Il se cassa la jambe et le bras se démit, Karabi. Clac. Ah, mon bras. Il se cassa la jambe et le bras se démit, Karabi. Les dames de l'hôpital sont arrivées au bruit, Karabi. Titi Karabi, Toto Carabo. Each time, in fact, they put 3 points because each time you need to sing this. Titi Karabi, Toto Carabo, compère Guillery. Te les ras-tu, mouris. Bon. Let's go on. Les dames de l'hôpital sont arrivées au bruit, Karabi. Oui, les dames de l'hôpital. L'une apporte un emplâtre, l'autre de la charpie, Karabi. Titi Karabi, Toto Carabo. Bon, okay. L'une apporte un emplâtre, l'autre de la charpie, Karabi. On lui banda la jambe et le bras lui remit, Karabi. Titi Karabi, Toto Carabo. Bon, on lui bandit la jambe et le bras lui remit, Karabi. Pour remercier ces dames, Guiri les embrassit, Karabi. Titi Karabi, Toto Carabo, bon. Pour remercier ces dames, Guiri les embrassit, Karabi. Elles prouvent que par les femmes, l'homme est toujours guéri, Karabi. Okay, so I went a little bit fast because I think it's very long, so I don't want to sing all of it.
I say, if you want, you can repeat with me one time all the text. So I will say it one time. And otherwise, we'll just sing together the first paragraph that's over there with the music. Okay. So together, all the songs. Il était un petit homme qui s'appelait Guiri Carabi. Il s'en fut à la chasse au perdrix Carabi, Titi Carabi, Toto Carabo, compère Guillery, te les ras-tu mourir. Il s'en fut à la chasse au perdrix Carabi. Il monta sur un arbre pour voir ses chiens courir. Carabi, Titi Carabi, Toto Carabo, compère Guillery, te les ras-tu mourir. Il monta sur un arbre pour voir ses chiens courir. Carabi, la branche vint à rompre et Guillery tombi. Carabi, Titi Carabi, Toto Carabo, compère Guillery, te les ras-tu mourir. Il monta sur un arbre pour voir ses chiens courir. Carabi, la branche vint à rompre et Guillery tombi. Carabi, Titi Carabi, Toto Carabo, compère Guillery, te les ras-tu mourir. La branche vint à rompre et Guillery tombi. Carabi, il se cassa la jambe et le bras se démit. Carabi, Titi Carabi, Toto Carabo, compère Guillery, te les ras-tu mourir. Il se cassa la jambe et le bras se démit. Carabi, les dames de l'hôpital sont arrivées au bruit. Carabi, Titi Carabi, Toto Carabo, compère Guillery, te les ras-tu mourir. Les dames de l'hôpital sont arrivées au bruit. Carabi, l'une apporte un emplâtre, l'autre de la charpie. Carabi, Titi Carabi, Toto Carabo, compère Guillery, te les ras-tu mourir. L'une apporte un emplâtre, l'autre de la charpie. Carabi, on lui banda la jambe et le bras lui me remit. Carabi, Titi Carabi, Toto Carabo, compère Guillery, te les ras-tu mourir. On lui banda la jambe et le bras lui remit. Carabi, pour remercier ces dames, Guillery les embrassit. Carabi, Titi Carabi, Toto Carabo, compère Guillery, te les ras-tu mourir. Pour remercier ces dames, Guillery les embrassit. Carabi, elles prouvent que par les femmes, l'homme est toujours guéri. Carabi, Titi Carabi, Toto Carabo, compère Guillery, te les ras-tu mourir. Okay, now the most important one, this one, that we're going to sing with the lyrics. So I really advise you at home to learn this by heart. We're going to sing it at least 3 times. Just learn this by heart. Il était un petit homme qui s'appelait Guiri Carabi. Il s'en fut à la chasse au perdrix Carabi, Titi Carabi, Toto Carabo, compère Guillery. Te laisseras-tu mourir. Okay, one more time. Il était un petit homme qui s'appelait Guiri Carabi. Il s'en fut à la chasse au perdrix Carabi, Titi Carabi, Toto Carabo, compère Guillery. Te laisseras-tu mourir. More time. Il était un petit homme qui s'appelait Guiri Carabi. Il s'en fut à la chasse au perdrix Carabi, Titi Carabi, Toto Carabo, compère Guillery. Te laisseras-tu mourir. Okay. Now what we do is I will ask you a few words. So how do you say a little man? A little man. Little man. Un petit homme. Un petit homme. Hunting. La chasse. To climb a tree. Monter sur un arbre. To climb a tree. Break your leg. Se casser la jambe. Il se cacha la jambe. He broke his leg. Il se cassa la jambe.
The woman of the hospital. Les dames de l'hôpital. Les dames de l'hôpital. To put a plaster. To put a plaster. A plaster. Un emplâtre. Bandage the leg. On lui banda la jambe. Ok. To cure. Cure. Guérir. Guérir. L'homme est toujours guéri. Okay. But again, let's sing it one more time. This one, most important. Ensemble. Il était un petit homme qui s'appelait Guiri Carabi. Il s'en fut à la chasse au perdri Carabi, Titi Carabi, Toto Carabo, compère Guillery. Te laisseras-tu, te laisseras-tu, te laisseras-tu mourir. Ok. Thank you everyone and I see you next time. I love you all. Je vous aime. À bientôt les amis.